Ibara baba mama na awa ba Afrika kwena itenala nzoni lakui ngana nzoni kango na yati akota sango ti lakuiso asangoni na molongoni ndaliti kota wango terrain yati kapati forum régional sosi abumbi akota zoti kodroti seseti be Afrika ngana lati kodro seseti tia de social ganati akusala mbage na mbage ti batene na nduti tonga na nyesi a limiti te na muma mboko na la sosi akpe nduti ala warana ya ndalti yeti nganguso asinala si lege wala si alimiti te na amuma mboko na la titene ala duti nzoni na yati nduti ala nga aketonga sosi le solo gana iriti bumbi ti HCR solo ketonga na commissaire ti Ouseni Raoul Mazou awara pasati tene lo pika patara na biati kodro kota wafangoye Faustin Archange Toadera ngasi na yati akusala so kwa lo gonda mingi nzango na sese agereta kusala so alimiti tene amuma mboko na akodro so useso eke matena ndobeni na ngati Benegbia Lina Josiane Lina Bemakasui na singoti akota kusala so. Donc on a dit soit là-bas depuis Biri jusque là so ils ont lancé ce Kota Forum so akia kwa so ikisara la titene qui a dushinga qui sont Afrique ape bati isa kwa ni mamboko na etati ci akodo wandi cela ne ça recevoir etati so donc ni là si à là-bas à 7 pays voisins ti so quoi na Centrafrique ibumbi liga ko depuis Biri na laso titene za gereti kwa na sese gereti kwa so isara ti setati ti secteur privé bacha opportunité d'emploi kita abacha daso doit titene sara ensemble titene mamboko na etati so bacha lenga tongana etati akiri tonso ala gunda garantie atani kirige na Centrafrique garantie ti là si Centrafrique kodoti ake monde nala ambina gamene ti gape bangati tenti garantie so donc nila si ça isa Kota forum so na sese titene fanala opportunité so kodoti ake nani titene mamboko nala donc a gereti kwa so ikisara akinila na ti forum so ko isara so isa action mingi na ndocha zone de retour bati aitati ni ala kikiri na province ni na préfecture ndendende donc ala kiri tonso na place so la kita il faudrait kala wa opportunité ti kwa so si apechi etala aussi à opportunité financière bacha mbeni mingi so la online ala ga a makanda chala mbeti chala mingi agrisa donc tout ça ikibana c'était mot na état civil c'était là du cha patrie d'après c'était là du nambi soit permettre na la c'était tonga na mbeni zo lo ti zingo kontulo soit à du na Orange Money soit à du tina aketa bon lo wa lege c'était misara ni ba gereta kwa so izana sisi na du forum so isara na secteur privé c'était ni muma boko na etati so ala kiritiga na kodrochala nga na mbage ala so agana iriti bumbi ti francophonie ndalti tambla ti kusala na kodo seseti be Afrika so na lini pakara Cyril Tone ake na lini lo wara terrain be na ye na ndapre so na Benegbia so ake batene ti asango wayanga ti ngurubia pakara Maxime Balalu na ndapre so titena la pika patara na ndoti tonga na nyesi ala gana kodo seseti be Afrika ti mu mamboko mbwimbwi na bumbi ti HCC sosi ake lekere teretilo ndaliti a kota sorongwazo sosi akega ti faye na ala nandoti tonga na ngensi a limbi ti tene a soro yati a sango so aketi nzoni ngaso aketi nzoni pepe si azana popoti awa be Afrika ndali ti siri na ti kodoni ekema tene na ndobeni Yatiba ministre la sotanti la kete so OIF itatima maboko na tabatia sango so adi au conseil de la communication sur à la étudiant c'est fini politique pour ça la bande de sarango atteniti kirki na muti a banda terre na yatia a radio da fono muti kotoroti na muti asorongo abi kutati kodro wala a watu katiba da ndani la attenti communication à base mingi kinzoni si iga epika patara na monsieur le ministre tena pas betu na beti je suis aussi OIF ayi kwa dessus mu maboko na au conseil de la communication d'Almi betu ya kingia mingi na lo kirisi bila mingi na OIF sur la kwa ya mu maboko na potenti ya Afrika na yati teniti a kiongozi abo kusinga hivi wala akwa kutisa na kusala wala tisa kusata na ligi na tisa ligi
encore tenir la tissu voilà tissu nous déjà pas de problème à passer dans la vente un petit peu de famille tout petit ni na lui da si to ya ni petit mu ba ko so da na susi ministère tu a ça ça c'est vous n'avez pas de comité à l'India da yeti plan na petit ça comité de petit soit des bêtises soit communication sur à apaisement surtout dans le petit assurance soit oui, par lequel Agbatia Molamotu Poussara, que je n'ai été formé à Wagosi, à tout comme parce qu'il y a une ligne qui n'a pas la formation préférée, là aussi Timou à Bakurutu Poussara. Timing, il soit manqué à journaliste qui est Bakurutu Poussara, à difficulté pour la qui a accumulé ici à la Guatina, à proposition sur Bénézoti, j'en ai bé à une de maladies à la type. Vunga sangutonga so amuna la kite ko folo donc akiyeshe kosi uye fale ke alegiti akapa osho kitana le mama ko na République centrafricaine surtout na nditi teneti awa kusina Benek biaso ke sa kusala na ndoko ati biati kodro wara ministre conseiller so ke pakara Albert Mupem Yaloke a wara teretulo a wara teretulo na awa gosinga na ndapre so ti fanala tene na ndoti kanga solani si ati na ndoti zingiri solani ati na ndoti ninga tulum sayo solo kinga ngene benek bia na yati kodro so ndati wango tereso aketi tene afanala polele lenale ayeso kolani si azoti fangmanga abinandutulo ngana legeso si awabe Afrika so agoti sulani kizama ti baccalauréat atina ti pale na bikwa otaso a on ekemate na ndobe nangati wagosinga ti Majorine Ngongo na Rodrigue Fetem ndati kapa ti pikango patara na awa gosinga so eketi fa polele tene na ndo akota yeso si a sina yachi a langoso a on tonga na zango maboko na ndo ti pakara sayo ninga tulum tene nando aye chinganguso asina da mandangombechi chi Barthélemy Buganda so awa mandangombechi awara akota kanga akui na pekochi wa wala kuronso agbina mbegeka lani nga tene nando sini chigbia chikodro izile gesi tene alama akota tene so belegbe atene na yachi pikango pataraso. Mais azambo kona ndochilo mangati na yati kwa chala ala bande na ye so ate passé na mbegeti figura atene lo resta kwa da yati beni ONG et na stango kwa tilo niso ala baki lo kana singa loke pika singa na amena turugu pa yesu loke warala lo resta ameri kwa nala tene so a turugu kodroti atenena et ala que masinga tuluni a zabe vundu na betiela ni la gona enquête mingi ala ba que a ça on continue na que jona pe ambigiti teretia tuku pa yesu ni la ba a joniti tena irilu abulo kitena maternité ngatu pareso a passé na mbegeti lycée Buganda so abu betia centrafricain quoi ngati inga kodroti ya bapa simingi angombe toto na kodroti mingi et à Centrafricain il dit sara mawani kwape ti soit passé na kodroti so vundo ngana beta zumini mais il soit passé na lycée Buganda mlinga goti tene asara examen soit il a tene baccalauréat et atene wala ambena machine ti enerka atabla joni kana megeti lycée Buganda na pe il a to kwazo qui tenait aga alelekea machine so mais a technicien so aga so sar ko tala na wa na kino ongo tela a machine sumba na poko tela sumba ngoni so za beto ne atamrengi azam beto ne atamrengi e amrengi mingi so ambera kana etage na nduzuka e ambeni ambana ti salti classe ala kiriki ambena sauter quoi que mingi
na sangoti kodro lakwe pialo seni plus a lekere na ndapreso na batati bongi mbeni kapati wango tere ti lango use na ala sosi akeba tene na ndoti pialo soti fa a gereti kusala swala sarani na tinze omene nga na ala sosi ake awa mungo mamboko so ake ti kodro sese ti be Afrika nga na ti kodro sese nga na ala sosi ake na yati a kodro ndende matangani a tambula na gbele ti lo sosi lo gana iriti gbene gbia so ake batene ti seni so lo ke batu lo tene mgrimgri na ndoti tambula na yati akita kodro nga na tene ti seduti ti ala so ake sa kusala na ndokwa gbene gbia ti seni gypsy rumo sangoni na ngata Daliti bumingo tere tilango useso aiketi sara tondo na nduti pialoso na ala so eke muma boko na yati pialoso titeni ala ba toga na yensi na pekoti ngu useti kusala pialoso amai aguna dawa ngasi ayenyesi ya nimbuti sara titene anayati yangu swaga pialoni akiri pengba aguna dawa idabeta la pialosi ni plus abando na nduti teneti biongo nzoni teneti seni ti mama na mulenge na Bay Africa galo eke na yati district sanitaire balakona oku gana yati a centre de santé 417 lo solo bando na ndoti pia lo solo eke fana indoso daliti kapati tingbingo tereso laso ibombige na itati soko inala isa kusala na zo sosi adefanginza daliti pia lo soti tene iba tongana yensi pialoni akegwe wala ikisara kwa na legeni wala mbene ayi akedaso adwati bien ndani la si iduti na yati langu se a commencer la so titene iba ndwala ekegoda eske ikenandoti njoni lege wala yena bakete titene ileke agereta yin aketitene iba eske ayeni so isara so imu ayeni akosala ni kwela izana na ndoti yeso ikesara wala izi ambeni sosi idwati kiri nanida wala ambeni anjoni ye da sosi izada pe idwati kiri nanida ake agbati unda so kwesi idwati kiri na pokoni na atilango so titene pialo so aguna legeni idabetela aike na pekoti so biati kodro amuyanga na ngusa kiuse balako na gumba yati teneseni ti amama na molenge afut adefa koforo okoda pepe na yati koroti ekwe si aza pialo so na sese nga na yati a sango so teneti manango mbeti agbubete awa be Afrika mbi mandati diko mbeti tongana mbi mandati diko mbeti na Sara isis ake mama tene sosi ala soroni ndaliti wango tereti langwa koso ala lekereni na batati bongi ndaliti nzoni mungo mamboko ti bumbi so a ine atene association action solidaire sosi lo solo kinandoni ake Nadine Kosi so ala lekeni ngene yebiri na batati bongi mbrimbri na yati gbavaka osho ye titene sosi amaseka ake waraka tereta la titene ala gbuli tala da ndani ake titene agbumbi amaseka kwe tigbavaka osho si ala limbi titene amu tereta la na dikongo mbeti eke mate na ndobeni na ngati Clotilde Diane Diber Kapasu so ekitambula na yati asangoni tonga so mbeni bumbiti ingurubia sosi abumbi teretilo ndaliti gongo na tereti awa be Afrika sosi awara yeti kpale sosi na ndoni bekobia so akibatene ti siriri na kodo sese ti be Afrika Arnaud Dubai abazen akina lini a biri titene asi na tereti a sewa sosi a mulenge tala awara yeti kpale wala sosi atina ti kwa ngana ambeni sosi awara kana tertala si biri a sigina a kindatala si ala tambula ti gona tertala ti zivundu so akina bibetala eke mate na ndobeni na ngati Junior Maliavu amatanga ti apunda ti awa manangombe ti so awara kwa na bikwa uta na ndoti manangombe ti Barthélemy Bogana na ngoso ala goti su amandako ti bakalu ya ti nguso abagigila so na ndapelele so meni bumbi ti agbenobia so akandi yani uta agoda ti tambura na plasi apumba ti amolenge mbamba na ngoso agbenobia so atambura ala mungwe ti kandi vundu na sewa so ngati tene ala za Kongo ti dapeti ala na
amolende so amatanga ti pumba ti amolende mbramba so eretala eke baguma bezinga wamana ngombe ti na lycée de Marti na vakati la kwanga benga Neftali wamana ngombe ti na lycée ti Marti na vakati Castor Geshi Angel wamana ngombe ti na lycée de Marti na vakati Sika penda Massa Benicia Josiane wamana ngombe ti na lycée de Marti na Danzapa de Congo na Sango Kapudu Gaius wamana ngombe ti na Nitek na vakati Katin Azadine Jonsial Wilbina na Danzapa ti Sika 3 Zoekini Benicia na vakati Walimba akanga yangati amatanga ti akwa ti awamana ngombe ti so ala wawalani kwa na ngosu ala goti sukizama na ndoti mana ngombe ti Barthélemy Buganda. aunzi awe akuta sango ti la kuiso na yanga ti kodro itene singila na la koso si aduti fade nduru ndali ti asango so na yanga ti kodro ala on pepe ki wa terrain na ngbonga miombe ti la kuiso ndali ti asangoni na yanga ti munzu franzi.